voy a decir a la persona de la casa que si me puedo quedar aquí a sobar. Yo duermo aquí en la cama con el padre, que bueno, que tendrá la mi edad, en el sitio, en la casa esta. Y nada, estoy en pueblín, o sea. Meca, tío, que se vuelve a averiar. Hombre, no me jodas. Clásica cuadrilla que tengo aquí. A ver, voy a enseñaros dónde tengo a la feligresa.